Hai, sesuai deungon nan awaknyan PA, PNA, PA, sesuai deungon nan. Beuh ka, uci nyoe lôn manyang watée. Meunyoe ku Nyoe cok. Pak Malik nyan kiban tapeugah. Bang Malik nyan payah takoh lapan. Man pakiban takoh lapan inoe Bang Malik inoe tho lindong. Hana peue tajak lé si Malik Mahmud, hana peue tajak lé si Muzakir Manaf. Inoe nyang na meunyoe tajak lé nyan, nyang na binasa bansa Aceh. Video lôn lakée meu'ah keseluruhan bansa Aceh dan kepada ulama. Laksanakan lagée lôn peugah nyoe, han syedara meutuwah. Ka Bismillahirrahmanirrahim. Hai, sesuai deungon nan awaknyan PA, PNA, PA, sesuai deungon nan. Beuh ka, uci nyoe lôn manyang watée. Meunyoe ku Nyoe cok. Pak Malik nyan kiban tapeugah. Bang Malik nyan payah takoh lapan. Man pakiban takoh lapan inoe Bang Malik inoe tho lindong. Hana peue tajak lé si Malik Mahmud, hana peue tajak lé si Muzakir Manaf. Inoe nyang na meunyoe tajak lé nyan, nyang na binasa bansa Aceh. Andai saja ulama hana geupiléh para peunguasa nyan, insya Allah mungkin Aceh nyan akan keumbali keuruh. Bék hana neuteupeue. Inoe nyang peukong para peunguasa dum kon buet gob. Hana roh gob, hana roh ureuëng laén. Hai. Assalamualaikum, syedara lôn. Waalaikumsalam. Salam. Kiban. Kiban Abu Syibra. Jroh inoe rekan. Jroh that, alhamdulillah, jroh that inoe. Hai, droe na Abu Syibra pajan nuwoe keunoe u Aceh. Abu Syik, dialog nyoe sebeutôi jih kan si A sapo peugah haba. Bèk droeneuh leubeh-leubeh. Nyang keu ureuëng droe ti mandum, ureuëng droeneuh pih mandum neuseungab. Neudeungoe haba lôn. Kiban nyang sidroe-sidroe peugah haba jih. Mé hana ibi keu mandum man sidroe peugah haba jih. Bagi watée, bagi watée, bagi watée. Bagi watée jih kan jeulaih, man meunyoe droeneuh sak nyan sabe-sabe kan, salah gob sabe-sabe lah. Ha, berarti nyoe jih peugah haba droeneuh 2 minét, peugah lé po nyoe 2 minét. Nyan baru jeulaih peugah haba. Tukar pendapat, kiban jalan nyang göt untuk ke depan, untuk bersama. Meunan jih. Jih nyoe bék, bék kan, droe watée beutôi sabe-sabe. Bék sigoe göt tanyan droe teusi. Lôh droe na. Bék talôh keu gob sabe-sabe jih. Ya, ke depan kiban cara tu. Ci lanjut lé, ya. Nyang ka u likot memang hana göt. Nyang ka u likot memang hana göt, meukaji perjuangan lagèe nyoe. Ya ukeue kiban tacok sikap untuk nyang göt, nyang sama-sama. Tanyoe ka ureueng Aceh, tanyoe ka bansa Aceh. Nyang ka u likot memang ka hana göt. Nyang peureulèe tapeugah. Nyoe ukeue toh jalan, bèk bacut sapo. Untuk tabahas memang nyang merasa Aceh, Aceh merdeka, meunan. Kiban takeuneuk bahas Aceh merdeka? Ha? Kiban takeuneuk bahas inoe Aceh merdeka, sedangkan thon 2024 ka meusoe, soe calon gubernur, soe wakil gubernur, dan soe wali negara. Jadi peue takeuneuk bahas inoe Aceh merdeka inoe nyang rangkul nyang peujiôh Aceh merdeka? Para tokoh-tokoh bui seugot dum. Ha, rangkul, rangkul cit geutanyoe inoe Aceh merdeka, peue rangkul Aceh merdeka inoe? Nyang peulikot Aceh merdeka inoe nyang pakék peci. Nyan hanjeuet tabenci pih. Hanjeuet tabenci, peureté Islam munafék dum, hana ituri nyang toh ulama nyang sahih. Oke, Abu Syik. Abu Syik. Oh, Abu Syik. Oh, ni. Ha, tu. Pakon neubenci that keu ulama berarti? Pakon pojok teuntang ulama sabe-sabe pakon? Pojok teuntang ulama sabe-sabe, ya. Pojok teuntang ulama sabe-sabe karena ulama Karena ulama ka geupeulikot peujuangan Aceh. Karena ulama ka geupeulikot amanah indatu. Karena ulama ka geupeulikot amanah Nabi. Amanah Nabi ci holeh ka nyan. Kabeh ni ana peugah haba. Meunyoe haba. Ha? Kabeh, eh? Meunyoe haba. Kon, bacut-bacut ji, bèk ju neugah aju-aju. Bacut-bacut lah. Indonesia nyan Islam. Jadi, ulama nyoe kan keuneuk dong rot noe salah, keuneuk dong rot deh salah. Hamba. Hai. Peue kapeugah? Peue kapeugah Indonesia Islam? Bak soe kapeugah Islam Indonesia? Hah? Terbanyak agama dalam dunia na keutupat. Hah? Terbanyak agama dalam dunia na keuh di Indonesia Raya nyan. Indonesia nyan na agama 100 boh agama. Beutôi. Ban cara kapeugah Islam. Beutôi. Deungö ilèe. Di Aceh mantong inoe hana jeuet tapeugah lé ureueng Islam, hai. Di Aceh inoe hana jeuet peugah droe teuh ureueng Islam. Nyan inoe nanggroe Aceh. Inoe hak. Buet lagèe buet Yahudi, buet jipeubuet di nanggroe Aceh. Peue tapeugah haba inoe? Indonesia. Sebagian jih na cit nyang Islam, na cit nyang kon. Meunyoe memang awaknyan Islam, watèe konflik Aceh, pakon dipoh bansa Aceh, pakon dipoh ulama Aceh? Meunyoe memang awaknyan Islam. Peue Islam, Islam bak KTP lagèe droe keuchik. Ya. Hai, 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 Haji deungö lé. Bèk meunan, hana galak teuh. Haji peugah haba beuna jih bacut untuk tacari solusi lé. Hana payah mita solusi keu Aceh Merdeka, tok buku-buku ju keudeh. Meunyoe mantong kabila ulama su, tok buku keudeh Aceh Merdeka, hana payah peugah Aceh Merdeka. Ya, kecuali ulama su nyan hana lé geusokong para peunguasa zalim, nyan barô buka Aceh Merdeka. Meunyoe nyoe hana peue jak buka Aceh Merdeka, syedara meutuah. Sampoe putéh bulèe-bulèe kreh keu, bulèe-bulèe punggong putéh keu, han merdeka Aceh, kamat su ulôn. Kiban sidroe nih nyang banyak kiban. Kana peugah mantong, peugah mantong lagèe droeneuh peugah Abu Syik. Meunyoe lagèe nyang peugah, barangkasoe jih peugah. Hai, Musliadi. Kiban cit kah nyang beumerdeka kiban cit? Beutapoh ulama kah? Kapeumeurdeka droe keu ilèe kapeumeurdeka, barô kapeumeurdeka nanggroe. Nyoe meudroe keu ilèe gohlom merdeka gadoh ka mita gih bak TikTok. Pajan merdeka bangai? Peugah haba Abu Syik, droeneuh. Pajan merdeka Aceh inoe? Inoe perbuatan droe keu inoe nyang pat. Nyang pat ka komunikasi. Nyang watèe tateumanyong lé geutanyoe, hana geuteupeue jaweueb. Watèe tapeugah lé geutanyoe, han geudeungoe. Seolah-olah droe ureueng bila ulama. Oh, Abu Syik, geutanyoe hana bri lom dua. Na pendapat. Nyoe beutôi jih tuka pendapat, berdialog geukheun. Kiban lé droe. Hana peue jak berdialog meunyoe teuntang keu Aceh Merdeka. Hana peue jak meulumpoe Aceh Merdeka. Aceh Merdeka ka diba lé para pengkhianat dalam bingkai NKRI, kita setia dalam Kesatuan Republik Indonesia. Peue tajak ap Aceh Merdeka nyang bansa Aceh nyang ka abéh reulée deh hana soe peutanggong jaweueb lom. Peue tapeugah Aceh Merdeka nyang na keureubeuen bansa teuh na? Oh, rakyat sok sabe. Ini pendapat kok. Kan lakèe solusi bak droeneuh. Pat lé droeneuh. Teungku Musliadi Laweueng memang ék peugah haba. Lakèe solusi bak geuhnyan na beutôi geuhnyan pih krah, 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 krah. Angke, man. Woe keunoe lôn jaga droe. Pangkan. Neuduek neupuka dayah. Assalamualaikum. Salam. Ah, tak ada nama-nama. Nyoe Abu Cik, mana maju Abu Cik? Oh, ni. Nah, ini. Berarti jinoe kan bèk dia pegang. Ulôn gagah, gagah that bak duek. Abu Cik, oh, ni, dengar, dengar ni betul. Apa buat? Hana peugah haba beutôi, kurang meuwalai. Ya, tanya mana? Ho, peugah ganti roh sidroe, peue nyan lah. Ho, ho, bi watèe, ho. Atau watèe, ho. Atau watèe, ho. Abu Cik, tenang, tenang. Dia jawab ataupun dia peugah. Abu Cik, tenang, Abu Cik, tenang, tenang, Abu Cik. Atau watèe lé. Nyan baru Pak. Ya, tenang. Ini ketenangan, ketenangan, ketenangan akan meloloskan kita daripada bahaya. Ya. Tapi ureueng droeneuh nyang hana teunang lom di nanggroe Aceh. Pakon ureueng droeneuh hana teunang lom di nanggroe Aceh? Neumita raseuki ureueng droeneuh meukarat, Neupeulaku nyoe ureuëng droeneuh meukarat, dumpeue-dumpeue ureuëng droeneuh meukarat, ekonomi pih meukarat. Kon lôn nyang rasakan hai syedara meutuah. Ureuëng droeneuh nyang tinggai di nanggroe Aceh teuramong Mekah, ureuëng droeneuh nyang nikmati. Oke, oke. Jinoe tapersilakan bak Teungku Sulaiman Peudeueng. Jadi, keu unak-unak gobnyan, nyang bak kadang na solusi, beuna na bukti kan? Jadi, peugah haba meunoe, tapi hana lôn peugah haba lom. Ureuëng kan nangkah keunoe, saboh keumuliaan jih kan? Jadi mungkin Peudeueng nyang gohlom na meusoh jinoe mantong peugah-peugah bak nyoe, berarti kadang na solusi baru jinoe, ka cit teupulang 2 minit Teungku Sulaiman Peudeueng. Nyang jaweueb teutap droe. Oke? Oke. Lanjut Teungku Sulaiman Peudeueng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Inoe Abuci memang. Waalaikumsalam, saudara tu. Inoe ka hanco. Mandum ka pha luyak, ka beutôi. Geutanyoe pih, geutanyoe ikot pih dah garéng. Meunyoe tapeugah haba nyan untuk nyoe jih nyang taci maki nyoe hana gét bak bansa teuh. Nyoe jinoe geutanyoe nyang jeuet tapeugah haba nyang sabe keudroe-droe teuh ingin nyang mengerti kiban untuk nyang gét keu depan. Kon meunan, sama-sama tabahaskan untuk nyang gét keu depan. Nyoe tapeugah hana gét, tapeugah mantong dalam perkataan, itu perkataan itu adalah doa. Nyoe sabe nyan na hafai, jeuet keu doa. Inan sagai mantong. Nyoe tamita solusi nyang gét, terbaik. Tamita jalan sama. Tok sidroe, nyang sidroe han teumé jalan. Tanyoe bansa Aceh banmandum memikirkan kebaikan untuk kebersamaan bansa Aceh. Tanyoe seubahagian na taseumiké, tapi di gob nyang hana seumiké pakri? Nyang keu gob nyan bang meunan tadi ka teutoh ureueng, ka teutoh ureueng. Apabila ureueng nyan hana Di geutanyoe apa-apa taseumiké keu bansa teuh sayang. Karena pakon? Karena ka tatu'oh keuhidupan di luwa nanggroe, pakiban di nanggroe gob. Nyang pakiban budidaya di nanggroe gob, pakiban peukeurjaan di nanggroe gob. Ya, jadi tatu'oh watée tapeugah keunyataan nyang kon tajak peuna-peuna. Ya, meunyoe peureulée Aceh beumakmu, Aceh beuteunteram, beudamai udeb, maka yue didiklah bansa Aceh dan yue peuduli bak peumimpin Aceh ateueh bansa Aceh nyang ka jipeulaku. Nyang ka seulama 18 thon MOU Helsinki. Hai syedara meutuah, inoe ureueng droeneuh bék niat theun-theungkok lé. Meunyoe hana neubeudôh, neumaju. Ya, neumupakat, neuduek, neumusyawarah. Meunyoe hana neumeuduek musyawarah, hana peue tajak maju lé geutanyoe. Nyang tokoh-tokoh inoe ka abéh geulindong dum. Hai Abuci, meunyoe tamaju nyang keu ngon budé, meunyoe ngon lé hana hasé. Ulôn peureulée kan tahu solusi. Hai syedara meutuah, hana geuyue muprang seusunggoh jih ngon budé. Geuyue lawan ilée ngon haba, karena haba nyoe leubeh tajam daripada beudé. Ya, leubeh tajam daripada beudé. Meunyoe ngon seunjata, kiban talawan inoe ngon beudé. Seudangkan beudé ka abéh koh. Kiban talawan ngon beudé syedara meutuah, jin lôn peugah siat. Tabloe laén saboh untuk tukoh peumimpin teuh, pengkhianat. Bukan jih, tabloe laén. Inoe meunyoe inoe tapakat muprang, neutem bloe mong blang, neubloe beudé. Untuk neubila bansa dan agama, agama Allah. Neutem. Utem Abuci, tem, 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 tem. Tem. Meunyoe neutem lagée nyan, syukur, alhamdulillah. Bék neujak peugah bloe beudé yue kirém péng. Nyang bék jak peugah bloe beudé jak kutip péng bak bansa Aceh, hai tem lé. Bansa Aceh hana bangai glé inoe, jak kutip-kutip péng inoe. Kiban cit inoe deungon karena Allah meunyoe tapeubuet Aceh merdeka, berarti deungon keikhlasan, nawaitu ilée peugét. Nyan ilée nyang terutama. Ya, meunan cit, takeuneuk peujuang Aceh merdeka, harta droe teuh wajéb takeureubeuen, nyawöng droe teuh wajéb takeureubeuen. Nyan bila agama, bila harta, bila bansa. Cuman nyang kana, cuman mendapatkan senjata. Mendapatkan senjata, hana syedara meutuah, nyan hana peue tajak meulumpoe, hana laju, karena senjata ka abéh koh. Abuci. Abuci. Cuma dipimpin tanyoe ateueh darah bansa, cuma mita keuseunangan, keukayaan, kiban taboh, kiban tacok sikap. Nyan neuteupeue lagoe, nyan neuteupeue lagoe syedara meutuah. Neuteupeue lagoe. Neuteupeue lagoe inoe para pengkhianat jinoe ka dihareukat ateueh nyawöng darah syuhada. Nyan neuteupeue lagoe. Bah na Teungku. Di saat talawan keuzaliman nyan ureueng droeneuh beungéh. Teungku Sulaiman, pertanyaan kan, nyoe na rakan pat lom kan, Teungku Rizky Maulana kadang peue beuneuek peugah kadang kan, Teungku Samsuardi, Aneuk Rimong. Jeuet, jeuet. Lanjut Teungku Muhammad, Teungku Rizky Muhammad, Bang Samsuardi nyoe ka geuduek keuteunang lagèe ilamon. Sama Teungku Rizky. Ya, nah, tapi ka pulang bak Bang Suardi, mungkin na tanggapan ataupun kiban, sama Bang Samsuardi. Göt. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jinoe lôn rakan perjuangan nyang lôn bri thèe kepada rakan-rakan lôn mandum. Geutanyoe masa tata cara berhukum negara, na hukum negara, na aturan mandum, na hukum prang. Jadi taikot aturan arus geutanyoe. Jadi jika masa transisi meunyoe gohlom selesai masalah jih, maka pakat prang, jika peureulèe prang, kamoe siap muprang. Lagèe nyan mantong. Ya, beutôi. Beutôi, memang beutôi bansa Aceh mandum cit geutem muprang. Nyan, tapi bèk salah-salah cit, dalam geutem muprang nyan meunyoe ladôm-ladôm seubahagian han geujeuet keureubeuen nyawöng geuh deungon hareuta. Nyan, cuma bak babah sagai lafazkan geutem muprang. Nyan ramé that ureueng Aceh. Nyan ramé that-that pembicaraan ureueng Aceh, suara ureueng Aceh lagèe nyan. Mandum ureueng Aceh geutem muprang. Tapi dalam geutem muprang nyan untuk mendapatkan senjata nakeuh kutipan daripada bansa Aceh, masyarakat Aceh nyan hase dua-dua. Meunyoe memang deungon karena Allah geutanyoe tatem muprang, lillahi ta'ala biiznillah takeuneuk peubuet, peubloe hareuta, keureubeuen nyawöng demi bansa, demi agama, peukong martabat dan marwah Aceh keumbali. Nyan barô bila agama. Nyan barô bila hareuta. Meunyoe seucara tajak kutip péng sira meutuah tabloe seunjata, han item lé. Nyan lôn peugah laju, han item lé bansa Aceh. Na solusi. Hana lé bansa Aceh. Jeuet lôn peugah Abusyik, na solusi bacut? Jeuet. Pati bekas-bekas ureueng peujuang awai nyang tinggai nyang geumeunan nari ateueh darah bansa Aceh jinoe geumita keukuasaan, berarti hareuta bak gobnyan le. Bak gobnyan tacok. Bak soe? Bak pengusaha nyang pernah geupeujuangkan jinoe geupeugah geupribadi nyang ka le dum. Hai syedara meutuah, kiban tajak rot nan inoe, sedangkan para pengkhianat nyang amanah hana item ikot, nyang hana item meudamé. Nyang han geutem meudamé ureueng nyan, dan senjata-senjata nyan ka geuseurahkan. Nyan ka geuseurahkan keupada peungkhianat. Jadi, han geutem ureueng nyan meudamé, geuduek saboh sagoe keudroe geuh, peue nyang na nyan geupajoh. Nyan tidak mengharapkan apapun daripada penguasa dan pemimpin. Nyan. Inoe hana peue tajak pike syedara meutuah. Inoe pike mantong kanot bu, inoe mantong masoe, breuh na lam umpang, ka jeuet mantong. Bèk lé tajak keuluar-keuluar keu Aceh Merdeka. Ya, ilôn pih meunan cit. Ilôn siap kupeugöt video apabila ulama hana lé geuikot peunguasa nyan, hana lé geujak ikot-ikot partai, insya Allah lôn peugöt video, lôn lakèe meu'ah keseluruhan bansa Aceh dan kepada ulama. Laksanakan lagèe lôn peugah nyoe, han syedara meutuah. Ka jameun kon ka lheueh lôn peugah-peugah bak video. Apabila ulama hana geuikot serta dalam pemilihan pilkada ataupun pilpres, ilôn siap kulakèe meu'ah dan kupeugöt video, peugöt permohonan. Tapi sabe-sabe bertubi-tubi syedara meutuah. Watèe karab-rab toe-toe pemilihan, ka lé diajak ulama. Di ulama ka geuteupeue pih nyan buet keusilapan ka bertubi-tubi, pakon geuikot? Pakon ka geuikot? Meunyoe kon na peureulèe sesuatu, meunyoe kon peureulèe geular, peureulèe takhta, peureulèe hareuta, dan peureulèe sanjungan. Ureueng Aceh syedara meutuah, syedara lôn nyang mubahgia ituri. Inoe bansa Aceh jai that ka teuploh pikeran. Jai that ka dituri nyang toh ulama su, nyang toh ulama rabi. Ka teuploh dum bansa Aceh inoe pikeran. Ho-ho nyang lôn kalon, ho-ho nyang lôn telepon. Hura peugah Abusyik, untông na droeneuh Abusyik. Meunyoe hana droeneuh ka jameun kon ka abéh jeuet keu kafé bansa Aceh. Neupatéh meuhan lôn peugah. Meunyoe hana lôn koar-koar di sinoe i luwa nanggroe, ha, 85% bansa Aceh jeuet keu kafé. Beuneupeuteh haba lôn nyoe. Cukôp brat silap ka jipeulaku di nanggroe Aceh, cukôp brat ka hanco akidah keislaman di nanggroe Aceh. Inoe cuntoh hana lôn peugah. Lheueh meuninggai Abu Tumin, ngon peue disambot? Deungon konser Wali Band. Kon nyoe? Diiringi doa lom sinan, "Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu." Nyoe peue kon? Na diboh yub. Nyan tapeugah cinta keu ulama lé geutanyoe. Ha? Meulôn mantong nyang seundiri nyang peunah lôn hina Abu Tumin, tapi lôn meurasa seudeh keu peurbuatan nyan nyang ka jipeugot. Ya, lôn na peunah beunci keu Abu Tumin. Ya, na peunah lôn kheun keu Abu Tumin. Tapi di saat gobnyan musibah ka geuwoe bak Allah, pakon hana taboh yub? Ha? Inoe tapeugah inoe hana salah ulama. MPU soe cit dalam nyan? Soe cit ureuëng dalam MPU, dalam NU, dalam FPI nyang meungaku-meungaku droe geuh mujahidin, na ulama peue hana? Ci neujaweueb, bék neuseungab. Ci neujaweueb siat, na ulama lam MPU peue hana? Ha?